mihring te hi mani chawa khosa thei lo tran pui ngai le in pui ton mamo vek kan ni a milian an om angin mite kan om angaya mi hausa an om lain mire thei kan om angai bok ani milian le hausa ringot te hi an mani ngot chuan an om thei bik lo mizo thu fingin lungpui po lungte in akam ki lo chuan a om thei lo ati ang khan chuti rualin mihring te hian kan nun thewa har sat na tam tak pal tlang kan nei veka nun hlui nei lo tu ma kan om lo kan nuna har sat na mang ngei chuan setana chuan min ne thei nan thei to alung chua verin boka lung nei na le beidon na ruama min hruai lut ta thin ani thalai tam takte chuan chu lung nei na le beidon na chu tlan san tumin khovel nom chen na lama chuan an tlan ta thina ma se chu chuan thamon na reng apelova an salta na atang chuan a chan chuak bok heklo setana chuan midang kaltlangin mangai tu le ngai sak tu krista la ka tanga hruai bo an ni theinan lem a chap kwal thrin ani unau du tak voi khat sual dai pal awanga beidong le lungai ilo rum to em in thiam lo na khatin hring nun ilo mang to thinem in sit na khatin nun beidong takle lungai takin ilo om to em ngun takin ngai to ro le chung zong chuan chak na apengai lo che ni tiro hengte hian alom min ti than thua ma son theilawa min siam tu chu khovela kan tlan thui pole kan lungai mang anna azua tingzok alo ni bel tu nei lovin in siamo ngai sak tu nei lovin in ngai mo kan bible chuan ti hian mi lo silasin anin angai sak thin chawa wangin in mang anna zong ama chunga khat vek ro ti in unau du tak ila mang angem ila lungayam ni ngai sak tu iswa kan ne sin bel tu krista chu kan ne ani kan lungai mang anna te hi khoya nge kan thlen thin le kan nat angana thei kan pluk anga tu thei le lungai mang ang thei kan mi hring puitia nilovin min siam tu isu hena ni jok ro se ani chuan phur zo lo eng ma anei silo pathian hena tong train engkim thlen zo kang che